Welcome back again, Phulaphuli. We played you Utebo Thula, a city Hulukile. Before that, we played Ingoma ka Lebo Mathosa, a city I love music. Namhlanje ke sizawutshintsha izinto kancinci. Sizawuqala ke because i-guest yethu sele i-ready. Sizawuncokola ke naye uMr. Soncokola naye uMr. Lizwi Stilo from Ubuntu Lifestyle Park phayana eNgcobo. Soncokola naye kuqala phambi koba sishere i-success story yethu. Emva koko ke then sishere i-success story yethu because seyiready ukusijoyina uMr. Lizwi Stilo. Andiyalibhuda ke eli gama. Sizawuncokola naye. Igama lakhe yi-founder ye yi-founder ye-Ubuntu Lifestyle Park. Igama lakhe nguLizwi Stilo Mdalana. Soncokola naye ke namhlanje about i-initiative ke abayiqalileyo, a groundbreaking initiative ekuthiwa is taking shape in eNgcobo, Eastern Cape, a vision of unity, education and empowerment that will change lives for generations to come. The Ubuntu Lifestyle Park is no longer just an idea, it has become a movement, a community driven effort to create a space where culture and education, recreation and economic development intersect. Sabe esixelela kabanzi ke ngayo ke lo initiative abayiqalileyo pha eNgcobo. Sise izinto zethu pha kuFacebook so that sizawukwazi ujongana ke sincokole naye. Mnumzana, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sikunike nawe ithuba loba uzibulisele kumphulaphula ekhaya. Molweni Siskaya, and thank you for ukundamkela kushow yakho. Ndiyabulisa kubaphulaphuli kwaye kunye ke nabasibukeleyo kuma-social media. Enkosi. Enkosi, sicela nje usibalisele kabanzi nge-Ubuntu Lifestyle Park phambi koba siqale, and then usose usitsho bana yintoni eyani-inspirisha uba niqale le initiative, utsho nabantu osebenza nabo. Okay, well, Ubuntu Lifestyle Park, I would say it's something that started nje as an idea. Kodwa ke the background of it isuka to the fact that xa ukhulela apha ekhayeni ungumntu walapha emakhaya ofana nathi, and then have the opportunity now to go to places ezifana no Joburg and being exposed to izinto abantwana balapha ekuhlaleni bangenazo. Uthi xa ujonga isimo or the fact that wena izinto ezithile awuzazi uzibone ngathi umntana osemva, uyayiqonda? Abanye babuke ngathi bangaphambili kunawe okanye ngokwengqondo babhadlile kunawe. So uthi uyayicingisisa laa nto, it's not even a matter of mentality, it is a matter of being exposed to izinto ezithize. So we've decided then to say abethu abantwana kule age group esikuyo mabangabi nalaa nto or that effect or them growing through things that Tina we went through. So the development of the park is to make sure that it's not just a park for or the essence of the park uba kuzawudlala ojinga abantwana kuthiweni. It is a hub for education, it is a hub for improvement. Sinendawo ebizwa ngeziko lamabali which will help umntana lapha uba ukwazi ngembali zakwaXhosa, ngembali zakwantu, into zeNgcobo nobukhosi bakhona. It's a space for poetry, it's a space for abantu ababhalayo incwadi and zonke ezo nto ezo. Then we have a library that we are building which is part of the development. It's a digital library esiyenzayo ke pha because of one, abantwana balapha they don't have the assistance when it comes to such thing. Akuna library nje into yokuqala. Iincwadi ziyashota, ekushoteni kwencwadi we decided ukuthi hayi man, let us develop this park as part of the initiative ezophuhlisa uluntu but expose them to things that they are not exposed to.
hence the library, which will help umntana lapha ke ngoku incwadi bazozifumana digitally. They will be able to download those books. We are in partnership with some government entities in terms of getting the books for the whole syllabus. Kwazi abantwana bazifumane. So we are in talks with them. We are about to finalize those. And as soon as that is done, we are going to start with that and avail those books ebantwaneni balapha. Izobanceda ke ngento ezinjengama homeworks and stuff. Kodwa ke kwicala le park, it is a family space where you can come, braai and park, hang around in a family yakho. We have into the entertainment ezifana no quad bikes, go-karts, paint, bowling. We are going to develop a space there for swimming, which I think that falls part of entertainment. Sizabe sinendawo yama performances, which will also not just bring entertainment kwicala laseNgcobo, kodwa give you opportunity le artists zalapha to have their way also and be known or share space with bigger artists that it's their peers in the music industry. Okay, that's interesting. Ndikuva uthetha nge-digital library but ke mandingangeni kuyo kwangoku ndizabuya ndibuyele kuyo. Ikhona into endinowuthileyo endizawubuyela kuyo. Busowutshilo bana le nto ayiseyo idea nje qha ngoku. Sicela nje usisherele i-journey from the idea to execution and what were some of your key milestones into executing this idea? Okay, first, obviously we had to identify indawo and see if indawo is suitable for building what we are trying to accomplish. Secondly, it was having to approach the relevant people. Umhlaba mos uyazi unento edibene neenkosi. So you have to start from ground zero, uqale uye kwabhodi, unyuke nayo until uduyofika enkosini, who is in charge of the land. Siyenzile yonke ke lonto leyo. Saba nenhlanganiso nje eziningi ezi-different in trying to acquire the land. Saba ke nesivumelwano uba hayi indawo siyayifumana. Hence we are now announcing uba iBuntu Lifestyle Park seyiqalile, it is in motion. However, because of we were not just waiting for to get the place, but we were also acquiring izinto esizozisebenzisa, things like yona library. We already have some of laptops and the materials that we are going to use to build that. We already have some materials to build and demarcate park. We are working on bikes that we are already building those. So we were not just waiting for the land, but we were preparing ourselves so that when the land is given, we can start to build immediately. So we are in a stage where we're finalizing the signatures of us being handed over the land, and then we start building. Ungathi yeyiphi indima i-community eyidlalileyo in shaping this initiative? Yo, sisi, awazi uba bebalapha ke nibahaka. A lot of people, futhi kwi-community at large, there were ngokokuhlala mos ndingumuntu ohlala eJoburg, yabona. So I have to drive back and forth from Joburg to eNgcobo, Joburg to eNgcobo. Those meetings in trying to get the land, siqalise ebahlalini. So we had to sit down nabo bayive uba yintoni lesifuna ukuyenza, bayivuyela. Kuthe noba ezinye izinto zixinga that I cannot mention ke apha on this platform. Kuthe noba ezinye izinto zibonisa uba zizawuxinga, kodwa abahlali bema man banalanto. Abanye bandifonela bathi hayi bhuti suwara, we are going to make sure that this thing happens because it's not only going to entertain people, but it's going to benefit impilo zabantwana and improve them. So sibulela kakhulu man kwi-community yalapha, more especially icala lase Nkentshezulu uCwecwe, kodwa ke iMgudlwa as a whole uyabona under inkosi le uJongibandla.
sibabulela bonke abantu abathe bathatha uxanduva and making sure that siyayifumana le ndawo. Ubusawutshila ukuba zikhona i-challenges nathi najongana nazo but awuzozimenshina, but I'm sure zikhona nje ezithile ongathi ukwazi uzishare nabantu uba enathi najongana nazo in bringing this project to life. Siskaya, the biggest challenge yomuntu omnyama is not knowing. But you don't know what you don't know until you know it. So you find that uzane idea kubantu who are not equipped or who are knowledgeable enough to understand what you're bringing. So you find doubters, and those doubters at times kufumaniseka uba ngaba bantu afanele bavule le gate ofuna ungena kuyo, but bathi emva kwabo ayikho lento kodwa wena ube uyibonile. Uyaqonda? Abanye bathi hey ayizulunga lento apha, wena apha ube uyibonile. Because this whole thing starts with a vision and then you map it down, you plan it, you analyze until you get to a soba. This is possible. So kunabantu who are looking at things in a negative way, basaqala nje uyiva. Uve kuthiwa hayi babekhona obani bake bazama into ethile. So siyazi mos ayizuphumelela. Mhlambi nawe ungangomnye wabo who just come here and go. You understand? So there are a lot of doubters empilweni. Kodwa ke we are not focusing on that. We are focusing on building, and Tina, it's in our strength, it's in our knowledge, it's in our zeal. We have the eager and the vigor to do what we want to do. Okay. I-support ye-community kwakunye nobunkokheli naye nayifumana kanjani, including i-endorsement from uChief Jongimandla? Well, support kaloku, like I said, we started from the ground. Salando boat sabaxelela uba tata no tata sizele ufuna ukwenza into ethize. Bathi bona no, okay, let's meet with the community. Uyothule pha kubo. And then ke ngoku izayo nge-step yayazi ke ngoku into yasezilalini, you don't just go to enkosini, yabona? Nayo inkosi fanele uphinde uchaze laa nto oboyichazela abantu uba hey, mhlekazi sizokwenza u-1 no-2 no-3 until to i-point yoba naye I-understand, naye I-analyze, ajonge ama-disadvantages, ajonge ama-advantages. Kodwa ke we are also lucky because thina inkosi yethu kweli cala ngumuntu omtsha, so we had hope sisathetha naye uba uzoyi-understanda le because it is for the betterment yomuntu omtsha. Okay. Zininzi izinto uzikhankanyileyo ezizawuthi zifumaneke kule park, kule lifestyle park othetha ngayo apha namhlanje, but ke I'm wondering ba mhlambi inoba nizawuzifunda kanjani okanye mhlambi as if funding is often a challenge for i-projects as a community, niza kujongana njani nalo aspect leyo ye-funding okanye senijongene njani nayo if senidlulile kuyo? It was something that was in a pre-planning. So on our planning phase, we started with looking at things like e-funding, but whether we get it or we don't, we are going to involve a community. We are going to use the basic resources that we have to build. So at this point in time, we are building and we don't have funding as yet. It's not a problem to us. Right. It's really not a problem to us. What was the challenge to us was getting the land. Now that we know what to do, we are going to do what we're supposed to do because we have planned to do what we want to do. So izasifumana phambili wethu i-funding ayiyonto esiyikhabayo, into esiyifunayo. However, we are still trying to knock kwiminyango eright, sithethe nabantu abaright, uyaqonda, sijonge into ezinjalo. Kodwa at this moment sisazimele ngenqa elangeni and we are enjoying the ride, believe you me.
Okay. Masibuyele kulamba we-digital library. Ndicela undi-understandise apha mhlawumbi nomphulaphuli phaa ekhaya ubana le initiative niyenze ezilalini, yes? Why nikhethe uba i-library ibe digital and abantu okanye mhlawumbi abantwana abazobe beyisebenzisa bazayi-accessa kanjani and umcimbi mhlawumbi we-internet connection nizawunavigata kanjani as well? Okay. Firstly, we are living in a world of AI, artificial intelligence. Mhm. Yonke into seyi-computerized ngoku. And I'm under the notion that umntana one-computer kokwabo none-internet is more likely to get their homework done without umzali than umntana ongenayo. All right. Injalo anditsho? Ndicinga njalo. Yes. So umntana lapha no accessa that computer and internet, they are also given the same opportunity nomnye umntana. So library is going to operate as normal library. We are going to have books. You just give us the name of the book that you want, and then we search it in. Engathi siyaphulukana naye ke ngenxa ye-network. Sizathi sitshekishe apha ethubeni uba asizukwazi na uphinda siqhubeke sincokole naye umnumzana uLizwi malunga nale engathi uyabuya. Okay. Sizawuqhubeka ke then xa sesibona ngathi i-connection yakhe i-right sizawuthi ke sibuyele kuye siqhubeke ne-conversation yethu if possible. Let's go back to i-success story yethu namhlanje esizabe sijonge kuyo. Namhlanje sijonga for today. For today, sizajonga a success story from a company ethengisa sports apparel, which is Nike. And ndicela umnumzana atsho xa sele ingathi i-internet yakhe iyaqhubeka because i-meeting asiyistophanga, however iyaqhubeka phayana kuZoom, so sizathi xa siphinda sikwazi uphinda sibambane siqhubeke ne-conversation yethu. Okay. Usibambile ungaqhubeka bhuti. Yes. Lesisathisa nge-digital library. Mnumzana singaqhubeka. Yes. Uyandiva kwelo cala? Ewe ndiyakuva bhuti. I think network yami it's bad. Uyandiva? Ewe ndiyakuva ngoku. Okay. So the digital library ke ngoku. Okay. The digital library izele uzokwenza into ezinjalo. We want to make sure that umntana lapha have the connection, have the same opportunity to uba afezekise amaphupho wakhe. I-library izinto ezingekho ke apha in our local communities apha ezilalini. So we thought having a digital library, it's not going to cost us is dollars money. We can just buy computers and have a digital plan and a program that we are going to give away these books and approach the relevant entities to make sure uba ezincwadi ziyafumaneka. Okay, masijonge ke ngoku into future Ivakele plans. sisi? Yes, ivakele kodwa ke sathanda uxolisa kumphulaphuli ke noko i-network ithanda uqhawuka kodwa ndikuvile uba uthini. Hoping that as basiqhubeka sincokola izawude ibambe kakuhle.
Xa siqhubeka zithini ke ngoku amanyathelo alandelayo enizawuthi niwathathe in developing the Ubuntu Lifestyle Park? Undivile bhuti? Okay. Indawo sifumene permission, we are given to start working. So ke ngoku we are cool that phase uba ntoni Unfortunately, it does not get any better. I'm hoping that ke Mphulaphuli sizawukwazi ba mhlawumbi noba kwiveki ezayo ngoMvulo siphinde sikwazi uqhubeka nayo le conversation naye ubhuti Lizwi, because ngoku i-network is quite bad. Sizawudibana kwixesha elizayo. Bhuti masikubulele ngexesha lakho nangayo ke i-information also sisherele yona so far nezinto esikwazi ukuziva. Hopefully singakwazi uphinda senze ithuba siqhubeke ngayo le conversation mhlawumbi next week okanye xa uthe wanethuba. Definitely. I think the better way is basize kuwe e-studio CC so that we can have a good chat. Okay. Okay. Masibane ke kwixesha elizayo. Enkosi ngexesha lakho. Masibulele nathi, enkosi. Enkosi Mphulaphuli ke nguye ke lona ubhuti Lizwi Stilo Mdalana waphayana ke eBuntu Lifestyle Park initiative ke eyenziwayo